kuid osale inimestest, teatud valdkonnas tegutsejatele, on lühend LCD tuntud ka teises tähenduses, mis ainulaadselt eelkõige on seotud Eestiga. Mis valdkond ja mida küsitav lühend sellest tähendab? Aga ma saan aru, et see teadusala peab nagu Eestis olema kuidagi kõva või? See LCD on seotud ainulaadselt üsna Eestiga. Oota, kuule, aga see on ju Liber Sensus Taani ae. Oi. Taani hindamisraamat. No näed. Pagan vihta. Jah. Oot, mingi jook oligi Saksamaalt selline, ta veel tähendas midagi. See oligi Fanta. Ta minu must oli Saksamaalt päris. No, ei tule ette, see oleks huvitav mingit sõnast. Mul on praegu mälu auk, seda kuskil küsitud, ta on kuskil läbi käinud. Aga see oligi mingi selline lugu, et vaata seda, kas et kokat ei saanud enam, eks ole, sõda. Nad pidid uue joogi välja mõtlema. Mm-hmm. Aga siis Fanta ju ei sarnane tegelikult Coca-Colale. No, see ei asenda Coca-Colale. Miks ta ei asenda? Ta on ikkagi samas perekonnas, niimoodi. Paikall ja Tarhun ei tule ka kõne alla. Tead, ma ütlen sulle, et see on Fanta ikka. Ei, ma ei vaidle vastu, see oleks väga huvitav fakt. Paneme Fanta. Tublid. Fanta on õige vastus.